Horlama aslında medikal bir tarif değil. Zaten hepimizin bildiği kişinin uykuda ses çıkarma problemidir. Sesli nefes alma, gürültülü nefes alma ve bunun da özellikle şiddetinin, volümünün, tekrarının, sürekliliğinin artması durumunda bir problem olarak karşımıza çıkmaktadır. Dolayısıyla horlama temelde ilk planda en azından bir sosyal problem sayılabilir. Kişinin birlikte uyuduğu kişiyi daha çok ilgilendiren, yanında uyuyan kişileri daha çok ilgilendiren, kendisini de çok fazla ilgilendirmeyen, çünkü o sırada bilinci yoktur, bir problem olarak görülebilir. Ancak belli durumlarda horlamanın sosyal bir problem olmanın dışına çıkarak aslında bir sağlık sorunu olduğunu söylemek mümkün ve birçok defa da horlamanın sağlık sorununun, ciddi bir sağlık sorununun ilk işaretlerini oluşturduğunu söylemek de mümkündür. Horlama eğer nefes durmalı bir horlamaya dönerse, yani kişi horlama seanslarının arasında, horlama sürelerinin arasında nefesi durarak geçirdiği saniyeler, ki bazı hastada bu saniyeler uzayıp yarım dakika, bir dakikaya kadar bazen bunu da aşan sürelere uzanabilmektedir. O zaman işte uyku apnesi dediğimiz bir ikinci problemden bahsetmemiz gerekir. Uyku apnesi horlamanın dışında başka bir problemi temsil eder. Horlama bir sosyal sorun sayılabilir ama uyku apnesi artık ciddi başka bir probleme işaret eder. Uyku apnesi dediğimiz hastalık uykuda nefesin durmasıyla karakterizedir. Uykuda nefes aslında birçok insanda durabilir. Zannedildiğinden daha fazla sayıda insanı ilgilendiren bir problem olabilir ama bunun fizyolojik, normal sayılan bir sınırı vardır. Saatte 5'e kadar olan nefes durmaları genellikle normal kabul edilebilir. Ancak bunun ötesine geçen nefes durmaları patolojik, problemli kabul edilebilir ve 5'i geçen sayılar artık bir sağlık sorunu olarak kabul edildikten sonra kendi içinde sınıflanır. Yani hafif uyku apnesi, orta uyku apnesi ve ileri derecede uyku apnesi olarak bir bölümleme yapabiliriz ki ileri derecede uyku apnesi dediğimiz zaman kişinin neredeyse dakikada bir veya bundan da daha fazla sayıda nefes durmasıyla karşılaştığımız durumlar olabilir ve elbette artık çok ciddi bir sağlık sorunudur. Çünkü nefesi duran hastanın kalbi zorlanmaya başlar, vücutta oksijen azalır, kalp kalan oksijeni vücuda yetiştirmekle ilgili ciddi bir efor içine girer ve bu sadece kalbi değil, diğer iç organları da ilgilendirir ve maalesef hem ani gelişmelere açık, uyku sırasında bir takım tehlikeli problemlere, ölümcül gelişmelere açık, hem de komplikasyonlu ve ağır komplikasyonlu problemli ikinci gelişmelere açık bir problem haline dönüşür.